Na Aruba Beach Club a tuma lugar reconocimento di un famia cu tin bastante aña ta bini Aruba. Ta trata aki di un famia cu ya tin 25 aña bishitando e isla di Aruba. Aruba a honra nan como embahadornan di bon boluntad. Minister Presidente, señor Mike Eman mes tambe tabata presente. Pareha aki tin 25 aña consecutivo bishitando Aruba, anto door di esey nan ta entitled pa un reconocimiento como embahador di bon boluntad pa e isla di Aruba. Nan nomber ta Scott cu Noreen Hunter. Nan tin constantemente 25 aña kedando den Aruba Beach Club. Nan ta hendenan masha conoci rond di Aruba, nan tin asina hopi amistadesnan rond di Aruba y door di esey tambe bo ta weta tur e atencion special cu wordo duna nan awe paso nan merece door di tanto contribucion na nos turismo cu nan a haci. Nan a trece hopi hende pa nos aki na Aruba tambe, nan famianan, nan ta haci promocion pa Aruba constantemente y nan ta stima Aruba inmensamente hopi. I'm retired and I've been coming here for 25 years. We first came here as a wedding honeymoon gift, and we loved the place so much we immediately bought 2 weeks and then bought another week. So we look forward to being here every year for at least 3 weeks. I try. And sometimes when not hearing it, you have to make up what you think it is, and it's been wrong an awful lot. But I enjoy saying bon dia, bon noche, bon noche, especially to Gabi, as a private meeting, meaning. And usually I could say pasa un bon tarde and be answered back, and then I can say igualmente. I can say con ta bay. I can say some things, but not many. The Arubans, the service, definitely the climate, the hospitality and friendship, and the loyalty that the Aruban people give to its visitors. The visitors should be very, very pleased and very proud that they're accepted in such fine fashion day after day after day by these wonderful people, not just from here, but the entire island. Restaurants, waiters, people on the street, cars, shop owners, all been wonderful people. E pareha aki, nos a sera conoci cu dor di mi mama. Mi mama ta traha pa 25 aña caba na Aruba Beach Club. Anto e tabata anteriormente nan housekeeping, dus nan maid. Anto e tabata el a sera conoci cu nan y di forma ey nan a haci un amistad di cariño pa cu otro y mi mama a invita nan bin cas pa nan sera conoci cu nos, dus cu mi mama su famia y asina el a cuminsa cu nan a cuminsa bin cas y nos ta pasa anochinan agradabel, ta come hunto y combersa, disfruta di otro. Y asina pa aña, ya nos tin sigur mas di como di 5 aña cu nan ta bishita nos cas, cada biaha cu nan ta na Aruba. Y poco poco nos amistad a keda bira mas grandi. Y ya awor aki nan cu nan ta haciendo 25 aña ta bin Aruba tur aña y nos a sinti nos mes echt sigur yama pa duna nan homenahe aki, pa cual motibo tambe mi kier gradici Prome Minister Mike Eman cu a acepta e invitacion y a saca un tempo, for di su schedule druk pa bin atende cu e parti aki nan di honra e pareha Scott.